Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama grup seni Lenong Putri Gupo. Grup seni Lenong Putri Gupo yang mana di bawah pimpinan langsung bersama Bunda Desi Pratiwi, diwakili bersama Bapak Arnin Belau, dan didukung sepenuhnya bersama Bapak RW Minandidan yang punya kawasan Kampung Ganggolok, beserta Bapak Mandor Sarip yang punya kawasan Kampung Babakan Asem, dan juga Bapak Mandor Mursan yang punya kawasan Rawalumpang, beserta Bapak Mandor Doer yang punya kawasan Rawalindung, dan dikoordinatori langsung bersama Bapak Somang Pecuk dan Bang Yasin Poket, yang mana beralamatkan kami yaitu Jalan Raya Pantura Tanjung Pasir, Kampung Gupo, Desa Bangkalan, Kecamatan Teluk Naga, wilayah Provinsi Tangerang, Tangerang. Hadirin yang berbahagia, pada kesempatan malam hari ini kami dari kru karyawan-karyawati seni Lenong Putri Gupo telah bersepakat dengan sutradara kami akan membuka sebuah judul cerita atau lelakon. Pada ini malam permintaan dari Bapak Saibul Hajat atau Bapak Mandor Doer dengan sebuah judul cerita yang berjudul yaitu Peristiwa Mandor Tukang Kawin dalam kisah Rakapan Anak Tiri. Cerita ini dipinta langsung oleh Bapak Saibul Hajat atau Ibu Saibul Hajat, Ibu tuan rumah dan Bapak Mandor Doer. Dan cerita ini disutradarai bersama Bapak Arnin Belok musik dan montase Bapak Kim An dan kawan-kawan saudara. Lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, lain sutradara, namun ciri khas Betawi, Betawi asli tempo dulu. Nah, bagaimanakah jalan sepak terjangnya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita permintaan dari Bapak Sahibul Hajat yang berjudul yaitu Peristiwa Mandor Tukang Kawin dalam kisah Ratapan Anak Tiri. Selamat menyaksikan. Kenakan kita masih punya saudara yang disebut Mandor Maro. Oh, Mandor Maro. Apa salahnya kita samper ke rumah tangga? Ini hari. Iya. Dia masuk, gua dialing-aling, nggak takut kalian. Iya, ini yang tersebut Mandor Maro, daerah Bekasi tempat tinggal, terkenal Mandor Maro di Bekasi, dan jago, jago sekarang. Baik, belum saya panggil keluarga, dia pendapat bagaimana? Oh, Cuman, bas, saya panggil saya punya keluar. Bu, Bu, ada puan kali panggil. Apaan sih bang, manggil-manggil mulu? Siapin kopi, makan. Kenapa? Aku nyaut dipanggil kelas. Padahal itu tadi saya nyautin. Kenapa? Manggil mau apa? Puan nih, kalau dipanggil. Iya pan ini saya udah nyamperin, udah nyautin. Nanya apa? Boro-boro masak, emang abang ngasih duit ke saya? Gini lo masak. Udah keroncongan. Mau masak apa? Ngasih duit kagak? Pulang jarang. Kenapa? Kemarin lu gua kasih 15. 15 dong, ke Sungai Tahang. Ay, Sungai Tahang yang disebut-sebut. Ada mana urusan? Gua. Punya laki juara. Nah, ke sendiri. Juara si juara bang. Saya bukannya juara dikenyangin duit apa. Abang mah doyan kawin, kawin dulu saya pegel. Saya jangan diomong malu sama tangga. Biarin biar semua pada tahu. Bini ada di mana-mana, ah. Iya Desi, gua nggak bakalan kawin lagi. Tahu-tahu anak marahin kemarin. Sewu. Malu-maluin kemarin, udah jangan nggak usah ngomong-ngomong ah. Atau abangnya megelin. Saya selama ini nggak disenangin, nggak dicukupin. Sekarang udah insaf. Insaf apanya? Insaf udah nggak kawin lagi, ya. Nah, di depan saya aja ngomong begitu. Baru di bang 3 aja juga deh. 3 udah berapa kali? 8 kali apa 9 kali saya hitung. Yang onomang udah lepasin, yang onomang. Apa dilepasin? Tetap aja anaknya mengerongrong ke saya. Ayo, mau apa? Nih, lu mah emang biasa. Kenapa? Tiap hari nonyol, mulu ngomel. Atau siapa yang nggak pegel coba? Buat kawin mah bisa. Bini mah telantar. Kalau laki biar nggak kawin lagi, bangun tidur, kopi, nasi. Kerajinan. Ngasih duit enggak apa enggak, pengen disediain kopi. Perhitungan. Boleh jadi. Minggu kemarin lu gua kasih kemana itu duit? Hah? Bang, satu minggu ngasih duit 20.000 cukup apa? Coba. Ya, liatin. Nggak malu sama mandor bursan coba. Nggak malu sama RW Minan. Hah? Udah makanya lu jangan ngomong dulu. Nah terus maunya apa bang? Saya tadi dipanggil buat ngomong pak. Makanya gua panggil kan lu bawa kopi. Bang Mandor, Bang Mandor, Bang Mandor, itu bini abang. Oh jangan terlalu percaya bang, sekarang mah sama perempuan. Emangnya? Ya, jangan enak-enakan bang. Emang kenapa lu tetangga? Nih kemarin ketemu sama saya. Ya. Bini Bang Mandor kan ke pasar. Pasar. Nah, begitu ke pasar dia naik ojek Bang Mandor. Naik ojek. Iya, begitu turun. Iya, begitu turun tukang ojek dikasih duit Bang Mandor. Bang, ini abang tua bangka. Dikasih orang. Ini tua bangka bego petolol sih. Sekarang saya dari pasar naik ojek pulang ke rumah. Emang kalau nggak dibayar itu tukang ojek dia nggak pakai bensin. Ih, dasar laki-laki geblek. Cemburuannya mah gede, tapi pelit ke bini. Iya, iya saya pulang. Iya. Iya. Iya di rumah. Lah ojek saya bayar, saya kasih duit. Deh, dasar laki-laki geblek. Pok, pok. Hei, kenapa? Itu bini abang, bini empok. Yeay, ini tetangga bini abang. Iya itu laki empok. Pok, jangan suka kawin sama mandor. Emang kenapa bang? Jangan suka kawin sama juara. Iya, terus kenapa emang? Nih kemarin begitu saya liwat, orang pada gentar pok. Kenapa? Begitu dia liwat katanya ada Bang Mandor katanya liwat. Itu orang dikontrakan bunting pok. Kontrakan? Iya. Itu perempuan? Iya, masa iya lelaki bunting. Ini nih. Sini, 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 sini. Itu tuh perempuan. siapa di kontrakan? Lu masih kena aja diadu-adu. Kenapa? Gua kawin 8 kali aja nggak pernah ribut. Terus? Lah, kan abang ada di kontrakan katanya. Lah itu perempuan bunting. Buntingin mah di kontrakan. Oh jadi bukan sama abang? Oh kirain saya sama abang. Aduh. Hah? Anak panggil. Anak abang? Anak. Emang dua anak gua anak. Lah kan yang mulainya abang. Kan lu yang ngeluarin. Lah abang yang jadi ini bikin. Bang di situ. Eh. Aduh lu gua nyimpen di sini jadi anak. Dasar aki-aki. Tong. Nih dipanggil sama bapak lu nih. Ah, anak yang ganteng. Anak baba yang ganteng. Yang ganteng. Iya. Sini Tong. Keluar Tong. Masya Allah. Bang. Lah. Tuh, Bang. Iya, apa kalah amat. Lah itu anak abang yang ganteng. Kesini Tong, anak baba yang ganteng. Lah emang itunya perbuatan abang, hasil abang bagaimana? Ganteng waktu diberanakin. Iya. Dia mah emang. Benar Bu, benar. Apanya? Kan saya mah cuma nginin doang, Bang. Ini emang dasar perempuan goblok. Dia lelaki tolol. Punya anak saya. Bang, jangan apa Bang? Lu ngemaluin gua juara. Biar kayak gitu. Kemarin baju mau beli 13 setel kemana? Tuh marah tuh dia Bang. Abang sih kayak gitu. Udah ntar abang asmanya ngangot. Udah. Nah, biar tuh kalau ke perempuan kayak apa tuh? Lewat juga saya ngeliat perempuan. Katanya udah insaf. Ih. Tom. Itu salah Tom, itu bawahnya keluar itu airnya. Bang. Tom. Apa Tom? Apa Tom sayang? Ya Tom, anak mau ganteng. Ah, ya Allah. Udah jangan ngambek aja Tom. Ah, Tom diapain sama bapak? Ah? Aduh. Bang. Aduh. Itu anak apa ngambek begitu nangis Bang, Masya Allah. Ya Allah Bang, udah Bang. Iya, astagfirullahaladzim. Nah, kira-kira itu anak abang Bang. Lah bukan begitu. Akhirnya gue ngambek. Tidak ada itu anak. Udah biarin orang begitu. 13 setel gue beliin baju. Lah dia aja kagak mau pakai. Monyet gue beliin. Masa baju gitu pakai. Orang dia maunya pakai baju itu. Malu, malu gua. Tom, sini Tom. Udah, itu bibir lu kenapa? Udah sini sama emak sini. Emang Tong mau apa Tong? Hah? Kenapa Tong? Hah? Kagak ngerti saya emaknya juga. Masya Allah. Aduh, ya bangun Tong, bangun. Bangun ayo Tong. Ayo bangun. Mak nggak kuat ngangkat Tong. Lu pakai sepatu sebelah, pakai sendal sebelah. Itu punya siapa lu pakai? Lu ngeliatin gua lagi. Ih, gua udah gede banget sama lu. Po, emang itu anak? Iya, ini anak saya, Po. Tarungin aja, Po. Udah ngapa, Bang? Abang sih bikinnya salah, bukannya dari sebelah kiri, sebelah kanan. Jadinya kayak begitu. Kalau gua mau naik baca bismillah aja buru. Aku udah Allah Akbar udah aja. Lu mau kemakan nafsu. Bukan banyak doang. Mana udah tuh? Panggil. Kalau panggil sama abang kok enggak dia nggak marah. Siapa namanya Bang? Udah panggil aja Rancu. Oh si Rancu. Si Rancu Bang di pasar Kampung Melayu. Tuh. Udah Bang, tuh. Rancu. Bapak. Gua gila, Bapak. Ah, emang gua gila. Lu gila kakak. Itu dong. Itu kacamata sebelah ada kacanya sebelah. Iya. Ya Allah. Gua sama lu. Tuh. Pantes kemarin gua main di sono ada yang terkencing-kencing. Untung aja ini kencingnya terkencing-kencing. Pakai staples. Hah? Pakai staples. Pempes. Pakai staples lagi. Sini Bang, sini dekat babak sini. Enggak ada emak, ntar kalau digebukin, emak yang bantuin ngegebukin. Iya Tong, ini celananya benerin Tong. Aduh. Kenapa? Lu mah emak romanya kayak begitu. Kasih mando doer. Bapak, emak paketin Bapak. Deh. Kemana? Ke Bang Samin doya. Itu atau ke Bang Samin mah paketan TPU di sono, kalar. Ya, ini mau dikirim ke sono, Pak. Kemana? TPU. Ye. Loncong jasa nih anak nih. Emang gua bapak nih beranak sama dia. Udah? Bapak, emang gua diberanak? Ini apa? Sopan, tapi. Bapak, emang gua diberanakin sama dia. Coba deh, Bang. Emang lu kagak mau diberanakin sama dia dong? Hah? Kagak mau. Itu kacamatanya mantesin tuh, biarin. Ini kan orang korek. Tong, itu bapak, Tong. Udah maaf, aduh. Ada bibirnya lihat. Saya, Bang. Ini mumpung di panggung. Iya. Gua tenang, gua jejak dia. Iya. Kan gua kalau datang ke rumahnya mah cium tangan. Sama dia, iya biarin. Iya. Sama saya ya. Iya cium tangan lah mumpung di panggung. Bagai diberani. Iya, kan tadi bayar pakai duit beneran. Iya. Tong. Sini Tong. Ganteng itu begitu, iya. Emang Tong ngambek aja mau apa emang? Aduh. Iya kayak saya Bang. Iya Tong ya. Nih emang Tong pengen apa? Itu baca, itu baca. Gua belum disunatin Bapak ya. Jangan begua-begua sama orang tua mah. Ke saya begitu. Kan yang ngajarin. Deh. Tuh, emang malu juga nih. Kagak Bang, saya nggak ngajarin kayak begitu. Tuh kemarin Tong kemarin. Kan bawa sunatin. Sini nih, sini. Motong B. Manggil bengkong. Emang kalau B kakinya berapa, Bapak? 4. Oh, salah. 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 Gua kejedot. Orang kakeknya satu sih, jago. Ya. Dari mana lu bisa ngomong mereka kaki satu? Kan kaki kiri kaki apa? Hah? Kaki apa? Kiri, kaki mbek. Yang kanan? Kaki mbek. Yang belakang? Kaki mbek. Kiri lagi? Mbek. Kaki berapa jadinya? Satu. Satu bang, bener mbek kakinya. Anak emas kita. Aduh. Kenapa bang? Bang, saya mah mendingan abang pergi kemana-mana lah. Pada di rumah berantem mulu. Kemana-mana lu curiga. Bapak. Enak bapak. Ini enak. Bapak mandor beli mandor. Oh yang namanya mau pesta pasti dikumpulin sama pengecek ini apa? Masa? Iya, saya bandung tuh. Iya, saya bandung. Iya. Bapak doyan kayaknya. Doyan. Oh. Bang, abangnya tuh bego, emang abang doyan pakai sayur. Nih, Bang Mandor beli ikan bandeng. Iya. Tukang masak kayaknya kumpulin kasih dia. Oh, jadi bukannya tai bandeng, Bang. Bandeng, tai tukang masak, tai nyelontok. Emang abang doyan? Emang saya salah kok, Bang? Bener, entang mah pinter. Orang mau pesta, Beli bandeng begitu banyak. Disiangin, tainya dikumpulin, pepes, doyan. Belum beres, belum apa. Ayo, Bapak mandor, beli bandeng. Nah, sekarang dirawatin. Diambilin tainya. Masak. Ya. Dipepes. Doyan bapak tainya. Doyan. Aduh, Bang udah nggak bang? Woi, mau belanja. Buat apa sini? Ini bandel nih. Cepet ya. Boleh. Boleh. Nih, katanya kalau Baba pulang entah mau minta beliin apa. Ngomong sama Baba. Kan Baba bentar kalau udah pergi amplang-amplangan dia mah. Apa lo? Ayo. Apa? Kemarin tuh minta beliin apa Mama? Ntar aja ngomong sama Baba katanya. Minta beliin sepeda Baba. Nah, tuh, sepeda Bang. Gelindingannya berapa? Apalagi yang HP ini Baba. Apa? Yang layak injak. Ay. Disentuh. Sentuh. Disentuh ditanya. Kalau disentuh ditanya, iya. Kalau diinjak. Beliin tuh Bang, kalau anak minta mah. Itu barang iya. Ke puskesmas kalian. Gua nih pengen ngopi apa lu sediain gua nih. Tenang anak sama bini kagak. Oh, minum kopi. Sok, ngasih duit aja buat kopi. Ya udah kalau abang pengen kopi mah saya sediain kopi, ya. Ada itu pakai bayar yayasan. Thank you. kopiin, jangan marah-marah mulu. Itu namanya baru. Ya, ntar juga ada maunya ngebayain. Udah sadar, udah insaf. Saya mah nggak percaya, Bang. Kudu percaya yang namanya amalan. Begitu. Iya. Terus kalau sampai abang kawin lagi bagaimana? Tuh kan, masih niat sini, hati-hati nih. Suwer. Ada kuku. Kalau lagi pagi-pagi kopi susu. Oh, air poli. Kalau sore-sore mandi datang karena Itu. itu. Ya udahlah, saya ke dalam dulu, Bang, ya. Saya ke dalam dulu lah. Iya. Nono tadi nyuruh si Nono belum beres, ya. Gua mah gua kalah-kalahin aja ini. Dan gua lagi kawin lagi. Itu masih dalam. Ini dong. Ini mana kawan gua pengen tahu. Baba ada yang ngaku ini. Gimana juara? Woi anak keting. Woi bau. Oh anak kecil, gua kira anak kecil, anak bandeng kecil. Lu pakai baju aja belum beres lu. Ngapain lu? Apanya? Lu pakai baju aja belum bener, mau ngapain lu? Ya besok pakai Selasa. Hah? Besok Selasa. Pakai baju belum beres. Apanya? Woi, tarik. Ya emang begini beli bajunya. Apanya? Itu ngedenger sama lu mau akur. Bapak lu ada? Bapak lu? Bapak lu ada nggak? Jangan ketawa. Bapak lu ada nggak? Papi. Emang gua pisang? Ya bener. Bapak lu nggak kelihatan. Ya bener. Ini. Woi, kalau sama jaga berdua, maaf ya. Bas dendam gimana? Bukan apa dendam, bayar utang. Beda. Mau panjang mau pendek? Jalan gua bagus ya? Kayak kuda laut. Mau dipukulinnya? Mau dipukul cacanya? Terserah. Mau mati mau hidup? Ya mati mau hidup mau. Udah, hidup. Awas. Pukulan gua kesini meleduk, kesini melepuh, kesini melepuh. Awas, awas. Sama-sama pukulan kamu. Awas. Woi, woi, Apalagi temen gua jago-jago. Jago juga udah panggung. Awas. Ayo. Gua tadi mukul. Ya. Dia yang bilang mukul gua. Gua mukul. Mukul. Awas. Ya. Ayo katanya. Petak lu. Ayo. Ayo. Udah wajib lah. Ya, ayo. Awas. Ya. Lu nggak kayak gua lo, kalau lu. Dan gua patah. Woi. Lu mau jangan main cowok, kamu kan? Gua marah. Darah gua ada 199. Gua salah. Ayo ambil lu lagi. Awas. 99 mah keluar besok bakong. Awas. Woi, woi. Tak, tak. Woi, Misbah, berapa kamu sudah punya menu? Pulang doang nih anak. Bang, ya. Apa lu? Gua sendiri. Bang, si belum nyampe. Masukin golok, Bang. Udah lama lu barusan. Ingin juga lu kok. Udah pasti. Jadi gua harus berangkat juga. Kita nama orang juara. Malu mandor. Jadi gua berantem juga. Berantem. Gebet. Bang, maaf Bang. Ya. Kalau abang saya nyelontong terhadap abang. Bang. Kalau masalah tenaga udah 12 gol. Hei, kita percaya kita. Oh, masih ikut sebelum. Bagus, bagus. Alhamdulillah. Udah punya duitnya berapa? Wajar, wajar sih wajar lu menyolong colong bikin gua ribut aja sama bikin. Satu pelan bang, satu kedengeran. Gua takut bikin gua ngintip. Oh begitu? Iya. Hah? Ya. Bulat. Bulat, bulat. Bulat nggak bola. Bulat. Iya. Bulat juga kan? Iya. Ini begini. Jauh lu dari rumah tangga lu datang ke rumah tangga lu. Betul. Nggak sehari, nggak bulan ini lu datang ada apa? Yang ditanyakan ada apa? Betul. Saya disebut tukang utara. Betul. Kebenaran saya waktu itu merampok orang kaya. Oh, hasil. Tadi lu mau hasil. Betul. Buat gua sama buat ini gua beneran. Ngomong. Ada nggak itu kok? Ini dulu. Gua takut ngomong bener. Udah ngomong 8 kali. Tapi nya kalau polong ngedenger kembang ribut. Ngomong lagi di dalam. Ya, ini tahu. Yang duduk begini. Duduk begini, pegang begini. Saya punya kenalan. Udah pasti nggak mana denger. Nih, kalau bini gua sampai tahu. Siapa kamu? Nih, denger ini. Gua perlu kena gua begini gua. Mau saya. Nih, masalah orang laki udah wajar 4, 5. Nih, jaga. Bang, mana? Yang namanya mandor kan disebut di mana-mana. Kalau masalah, nah kan itu tahu. Kalau masalah urusan bini itu kalau yang namanya lelaki udah menjadi kewajiban. Iya. Udah cukupin 9. Iya udah tenang. Iya, ya elah halus sudah itu mah. Preman ada. Waduh, ngomong mah di depan bini udah insaf, udah kagak mau kawin lagi. Tapi itu mata masih mau ngelihat pantat yang lebih gede. Hah? Bang, saya mah kagak ngomong, Pak. Hei, Bolo. Sewot gua sama lu. Emang masih kurang? Hah? Kelingkingnya. Ini malu kurus. Ya, ayo sini kurus. Bang, nih sekarang saya mau tanya. Hah? Tadi saya denger-denger abang mau kawin lagi. Hah? Bohong. Itu mah anak-anak ngomong laki-laki anak-anak. Ya, Bang, saya mah udah tahu sifat abang. Hah? Udah bilang. Itu mah mau 8 kali, mau 9 kali, Bang. Yang penting saya cukupin. Hah? Ini mah boro-boro. Bentar-bentar kawin, bentar-bentar kawin. Yang ada cuma anak. Sayang. Ini tangannya lepas. Sayang. Sayang, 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 sayang. Apa ngasih duit sayang? Abang. Enggak bang, saya mah udah nggak mau. Udah jangan deket-deket saya lah. Mobil. Nggak mau. Motor yang pantatnya gede. Enggak, pantat saya juga udah gede. Motor yang ada ceritanya. Ora. Enggak. Udah saya mah udah nggak bisa bang. Abang mau bujukin pakai apa juga udah nggak bisa. Hah? Saya udah capek bang sama abang. Kalau caranya begini mah dah. Hah? Ntar bercerai, ntar balik lagi sama saya. Ntar bercerai, ntar balik lagi sama saya. Dengerin yang Desi. Lah, Abang sekarang udah sadar, udah insya mau. ya sadar. Atau mendingan abang gila sono biar di jalanan. Ngapa lagi ini lagi nih? Emang gara-gara ini nih bertiga nih. Koma tenang aja. Kita mau Ini mandor. mandor, saya mau ajak ke Sumatera. Kami kerja, kami kerja. Koma tenang aja, ada saya. Jangan khawatir, Pok. Masalah abang baru ini saya mau ajak. Usaha di Sumatera. Nah, itu ntar begitu dapat setahun udah pasti barang bawa. Oh, barang. Iya begitu, gua mau di Bali. Bang, Ah, sekarang begini, Ah. berhubung abang-abang ini yang ngomong, saya percaya kalau laki Iya. saya mau kerja. Bagus. Yang penting mah pulang bawa duit. ah, Ah, Jangan merah ya, jangan merah. jangan merah hitam sekalian. Bang Hei. Mandor saya ada. Era dadap. Keluar barang. Hah? Ngeluarin barang. lu barang apa lu? Keluar barang. Barang putih. Barang siapa ini? Eh. Ya udah bang, kalau Ya, emang mau udah Po kerja. ya. Saya minta izin. Ya. Ah, Iya, ya. Sebentar nih, ntar saya ngomong dulu sama suami Iya. saya ya. Apa bang? Abang mau berangkat ke rumah. Kali ini bener-bener. Udah jangan ketawa bolot. Emang kalau tukang bohong mah kayak begitu. Udah coba mau ngomong apa? Ya. Jagain. Sumatera. Hei, kakak, kakak. Kerja toh, kerja. Ya. Ya, ya bapak kalau mau kawin dari sono. Bapak lu mau kerja, kawin lagi, kawin lagi. Dia kerja, dia lu diem. Kerjaan bareng di sono. Dia diem di rumah. Mau nyanter pulang beli memek. Motor. Motor MX. MX ya. Ya, Sekarang begini ya. Ya, Saya mau berangkat usaha ke Sumatera. dulu bang, saya potong omongan abang. Abang mau pergi usaha untuk kerja, saya izinin. Tapi kalau abang nyimpang dari kerja, jangan coba-coba abang kawin lagi. Kalau kagak saya acak-acak, kalau saya nggak ambak-ambak rumah tangga bini abang, jangan panggil saya. Pegang omongan saya. Tenang. Abang berani? Berani. Bener? Ya. Sumpah berani sumpah apa sama saya? Sumpah apa? Sumpahnya sumpah apa? Mati beranak. Biarin, biar bininya mati beranak kalau kawin lagi. Yang penting malu bapak berdoa. Berdoa. Berdoa bapak. Kaki di mana-mana. Tangkap bapak mau berangkat. Ya kita. Tangan. Ya udah bang, abang hati-hati ya. Iya bang. Ntar kalau bapak pulang, dibeliin HP Indonesia. Emang Iya. Udah, bapak lu mau pergi. Iya bang, iya. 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 Ya udah bang, hati-hati. Tong, ya udah, dalam kita keluar ya. Disebut cukup sepatu dan mengingat belakang menjadi seorang jago muda, jago kedot manusia. Baik, mengingat punya saudara yang bernama si Desi. Dibilang kita kasihan tega nggak tega. Punya laki tukang jalan, tukang kawin. Pegal melihatnya. Kita yang nama saudara, mau bagaimana mau ngomongnya juga bingung. Baik, inari setelah keluar rumah tangganya, bakar gir untuk pendapat di mana. Waalaikumsalam. Cih, abang. Aduh. Gimana kabarnya? Alhamdulillah bang, saya mah sehat. Abang sehat bang? Udah lama ya bang ya, nggak ketemu-temu ya. Justru gua dari rumah tangga gua. Iya. Nggak enak. Kenapa bang? Iya, namanya gue saudara perempuan kan kasihan. Iya. Makanya gua ke rumah lu semua ketemu. Ini gimana bang, udah ada? Laki saya nggak ada bang, lagi keluar. Lagi keluar? Iya. Tapi sehat semoga. Sehat, alhamdulillah. Tong sehat, Tong, Tong. Ini ada encang nih datang nih. Salim, salim sama encang, salim. Tuh, ini beneran nggak begini amat ini. Iya tahu dasar bapaknya begitu, jadi anaknya kayak begitulah. Pakaian yang bagusan apa pakaiannya? Susah bang, udah dibeliin juga dia maunya yang ini aja makainya. Bang, gua pakai encang. Ih, gua melulu. Belum jajan, belum jajan, belum. Sama encang nggak belum? Belum, saya bang. Kasihan. Kenapa bang? Iya bang, saya aduh itu saya juga pegel. Bentar-sebentar kawin, sebentar kawin. Coba. Iya, saya juga lah kan udah pernah saya tinggalin, saya balik lagi sama dia. Susah bang. Oh, abang mau kemana? Oh, ya udah. Iya. Iya. Jang kemana? Kan belum makan, Jang. Udah gampang bungkusin aja. Hah? Apa yang dibungkus? Apa kayak bungkusin? Orang nggak masak. Oh, belum masak. Ya. Jangan suka ngomong-ngomong memaluin tong mah. Ih. Emang benar? Sudah ada duit. Sudah ada. Alhamdulillah. Ada. Ada. Sama kita. Udah, udah. Iya bang. Mau berangkat dulu, ada urusan. Iya, hati-hati ya bang ya. Ya, ya. Iya bang. Tuh apa kata maga? Iya udah tong mau main lagi dah.